Hrơi anai, hrơi dua, hrơi Khua tal năm Paskha. Tơlơi pơđok Yôhan 16, mơ̆ng glông 5 truh pơ 11. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan Yang ñu čih, ư-ang kơ Ih, Ơ Khua Yang Adai. Ră anai kâo nao pơ Pô pơđar laih kâo. Hăng ƀu hmâo hlơi ôh amăng ƀing gih tơña kâo, pơpă ih nao. Samơ̆ yua kơ kâo laĭ laih kơ gih dŭm tơlơi anŭn, gih hning bă hơtai boh gih. Biă dah kâo laĭ biă kơ gih, kâo nao hmâo yua hloh kơ gih. Yua kơ tơdah kâo ƀu nao ôh, Pô Pơgang ƀu rai ôh hăng gih. Samơ̆ tơdah kâo nao, kâo amra pơđar ñu pơ gih. Lơm ñu rai, ñu amra jăm kơ lŏn tơnah, boh tơhnal kơ tơlơi soh sat, boh tơhnal kơ tơlơi tơpă, hăng boh tơhnal kơ bruă phat kơđi. Boh tơhnal kơ tơlơi soh sat, yua kơ gơñu ƀu đaŏ gưt ôh kơ kâo. Boh tơhnal kơ tơlơi tơpă, yua kơ kâo nao pơ Ama, hăng gih ƀu ƀuh kâo dơ̆ng tah. Boh tơhnal kơ bruă phat kơđi, yua kơ arăng pơ̆l laih kơ pô khua lŏn tơnah anai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Bơni kơ Ama Adai, Yêsu Khua, kơ abih bang adơi amai adơi ayŏng, tơlơi pơhiăp ơi Yôhan ñu čih laih. Hiăp Yêsu Khua, lơm ñu glaĭ pơ Ama Adai, pơ Ama. Anŭn yơh jing pô čŭk yua kơ abih bang ƀing ta. Anŭn Yêsu Khua ñu laĭ, kâo nao pơ Ama, kâo amra kâo Jua Adai trŭn rai pơ ih. Ñu yơh jing pô phat kơđi kơ tơlơi soh sat hăng pô tơpă. Yua bơni kơ Ama Adai Yêsu Khua. Sĭt mơ̆n, Khua Yang Adai ñu pơtă laih, Yêsu Khua pơtă laih. Ih khăp bĕ kơ gơ̆p kar ih pô. Khăp Khua Yang Adai, khăp gơ̆p kar ih pô. Samơ̆ tơdah ih yol tơlơi ƀing adơi amai adơi ayŏng ih, Ama Adai amra yol mơ̆n. Tơdah Khua Yang ih yol, ih pơklaih adơi amai adơi ayŏng ih, Khua Yang Adai amra pơklaih mơ̆n ih. Anŭn mơ̆ng pô Jua anai yơh, jing pô phat kơđi kơ abih bang ană mơnuih. Ñu yơh trŭn rai, ñu yơh phat kơ khua lŏn tơnah anai. Anŭn Khua Yang Adai ñu laĭ kiăng ƀing ta khăp tơdruă kar ta pô. Anŭn tơlơi mơyun kơ Khua Yang Adai ñu pơtô laih kơ ta. Anŭn tơlơi Khua Yang Adai ñu laĭ laih kơ ƀing gih. Anŭn ñu laĭ phat kơđi, phat kơđi pô soh sat hăng pô tơpă. Khua Yang Adai ñu laĭ tơlơi tơpă yơh hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Tơlơi soh sat jing laih tơlơi răm rai đôč. Anŭn Khua rai anai Khua Yang Adai Yêsu Khua ñu laĭ laih, ơi Yôhan ñu čih kiăng kơ Khua ƀing ta đaŏ gưt, đaŏ gưt kơ tơlơi tơpă Khua Yang Adai ta amra hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Tơdah ta mrưh lui hmâo tơlơi soh sat ta amra trŭn kơđi. Yua kơ Jua yơh amra phat kơđi kơ lŏn tơnah. Bơni kơ Ama Adai Yêsu Khua mơ̆ng anai, kâo Khua Yang Adai tơm, kơ gai kơ lăng Jua Adai.